Nyob zoo, nyob zoo na yom, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws rau hnub tshiab na. Nim no kuv yog Tub Roos na. Hnub no ces yuav pais luaj teb rau tim teb Nplaj Nplaum dua yom. Nplaj Nplaum qos nroj no na. Nej ho caum caum kuv Tub Roos peb pais ua ke thiab. Nag hmo mas cua hlob hlob kawg nkaus li, xau nws tej niag tsev los tej ntawd ya tas li. Tag kis no Tub Roos tseem pais nrhiav lauj kaub thiab hnab tsaj los puag nram tej qab teb los xwb yom, kuj yog ib qho cua loj tshaj plaws li thiab. Hnub no ces Tub Roos yuav coj peb tuaj pais luaj teb txuas ntxiv rau phab sab tim no, tim niam ntxawm nyob nyob tim no na. Nej ho caum caum kuv Tub Roos peb pais luaj teb ua ke thiab. Tag kis no ces kuj tag kis uas pos pos huab kawg nkaus li na. Pos huab thiab tshav tsis kub yom, ntxim yuav zoo luaj teb kawg nkaus li thiab. No yuav tuaj nplawm qos nroj ne, tim teb Nplej Nplaum xyoo tas no. Yuav tuaj luaj tej no lawm puag pem no na. Luaj kom tas tej pheev ntawm no yom. Luaj tas tej qhov peb pom ntawm no. No ces twb nag hmo cov niam ntxawm lawv twb luaj ntej tas thiab yom. Nag hmo ces kuv ho pais zov me nyuam lawm, es tsis laib tuaj luaj. Hnub no ces laib tuaj luaj teb. Ntxawm, nag hmo nej puas mag cua daj cua dub? Koj yuav los? Nej tsev tsis ya os? Sab tod los? Nej tsev tsis tau ne, yuav phiab li los? Ua, xav tias peb cov no nej cov kuj ya thiab. Peb ces nag hmo peb twb nrhiav tsis tau lauj kaub khwb mov, hau lauj kaub khwb mov li, peb muab tais phiab khwb. Ya sab, nws tsis ya sab ntxhab sis nws ya no tom ntej ces nws ib ntog nws tauj puag nrad li. Khaws tau puag nrad, nrhiav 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 khaws tau puag nrad txoj kev puag nrad yaj choj li. Cua hlob. Ntoo thiab xyoob dav tshua qees. Nws los los ntxov. Ua yog thaum koj mas peb los txog ntua ces cov cua loj los txog ntua thiab mas. Nag hmo cua loj tiag tiag, xav nws pob ntoo ciaj loj tsis loj li. Tab tom los luaj rau qhov no yom, rov qab pov toj no na. Ces ntxawm Txeeg thiab txiv ntxawm Txeeg thiab ntxawm Teeg thiab txiv Teeg thiab kuv peb luaj xwb yom. Peb tsawg tsawg leej xwb, kuv txiv yuav pais tsev thiab yom. Kuv me xyov tsuas pab tsev tsis tau pom tuaj. Ces no ces tshav twb pib kub, tshav pib kub, hnub twb tawm siab siab saum no lawm yom. Nó là 4 mông tờ này, thì 6 7 mông là yog. Hnub nyuam qhuav tawm xwb, cov huab nyuam qhuav pib nce rau saum roob xwb yom. Twb tsis tau pom phab roob sab tid tid thiab. Nyob zoo na, nyob zoo rau thaum lub sij hawm yav tsaus ntuj cov phooj ywg sawv daws. Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, cov pog cov yawg nej yom. Nyob zoo rau nej lub sij hawm yav tsaus ntuj rau peb teb chaws Nplog, xeev Luam Phab Npas no yom. Thaum no ces kuv tub Rooj kuj yuav pais laij tua nas ne. Nej ho caum kuv tub Rooj pais laij tua nas thiab. Sij hawm no ces yog 4 moos npais 20 kiag lawm na. Kuv yuav pais laij tua nas rau sab roob sab tid no yom. Tim peb daim teb no rau lub roob sab tid ncaj ncaj tsob ntoo qhuav qhuav ntawd lawm tid. Nej ho caum kuv pais seb kuv muab nas li cas ne yom. Phab no mas kuv tsis tau pais dua li os, yuav pais thawj thawj zaug zaum no thiab xwb. Txawm li ntawd los nej kuj caum kuv pais ua ke thiab yom. Pais tas li tas li txhua qhov lawm, tshuav phab sab tim no tsis tau pais yom. Yuav pais phab sab tim no sim ib hmos no ne yom. Tau ntev kawg nkaus lawm tsis tau coj peb pais laij tua nas ua si li lawm. Es nej ho caum kuv pais ua ke thiab os, tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Kuv tab tom nqis tuaj txog nram hav dej no yom. Lub teb hlawv tas ces teb kuj yuav do dus xiab xwb. No, tim no es txog no has tab tom ncaj plaws txiv yub lawv tuaj tshwm plaws qhov teb no thiab. Nej tuaj, koj tsij tso siab pais zov phiab pem, me thiaj tau tes ua teb. Ua tim teb me nplaum. Ces txiv yub rov qab tuaj. Tua nas. Txij nkawm tseem ua teb pem teb. Los pais xyuas, peb puas tau siav. Kuv pais nce pais xyuas tsob los so. Kuv pom kawg tsob los koj tab sis mas nce tsis puas tsob. Kuv pais xyuas tsob me ais sov sov puas siav. Tom ntug teb tod. Tsis yog tsob ntawd, tsob pais no pem muaj ib tsob nyob tom lawv ntug teb tod, xyuas tas no ob tug twm. Tsob ntawd kuj yog. Tuaj ntsib kuv txiv lawv thiab yom, lawv kuj yuav tuaj txog ntawm no thiab. Tuaj tom no saib teb yom. Kuv ces kuv yuav pais laij tua nas lawm ne. Yuav tua nas lawm. Nej mas pais, kuv pais laij ua si ib pliag kuv mam los. Txiv Yub kheem ces Txiv Yub rov qab tuaj teb. Txiv Yub muab ob plab ntuav yom, ces zog tag tag kawg nkaus li na, qhov mob zoo li ntawd. Ces kuj yog tias coj pais dai dej thiab tshaj tshuaj thiab noj tshuaj tim zos rau ces kuj zoo lawm yom. No yog tiv seb, seb ces poob cov ntsuab ntsuab li no thiab yog. Nas hoob twm kuj noj thiab na, nas txheeb kuj noj thiab. Tej lub plhaub liab liab no yom, no ces yog tiv seb. Tsis tau pom noob poob yom, ib co no nws zeeg thiab tab sis nws tsis tau zeeg heev na. Cov noob ces zoo no, lub noob no yom, zoo nkaus lub noob thoob ywg. Zoo no, zoo nkaus noob thoob ywg yom. Txoj txiv seb kuj yog nyob ntawm no thiab xwb. Saum no txiv seb peb tsob nkaus yom. Cov txiv ywg puas thooj daws no na, txiv seb. Sab kawg nkaus li. Sab no ces tuaj nto plaws daim teb qhov kuv yuav pais laij na. Sab tag zog. Ntawm no kuj muaj lub tsev teb qub qub nyob no thiab yom. Peb pais ncig xyuas, nws yog kwv tij mab li teb na. Teb ces tus pob khaub hlab tas yog li qhov peb pom no. Khoob vaj khoob vus xwb. Peb cov teb nyob puag tim no. Puag tim no yog peb cov teb na, tsoom saib sawv daws. Tub chaw ces tsob txiv nyob tsis tau sia yom. Kuv yuav nqis qhov no mus rau puag tim tid na yom. Kuv mam mus rau lub roob puag tim no ces ib chim yog kuv nquag no ces kuv mam rov qab los phab no, yog kuv tsis nquag ces thaum kuv yuav muab rau Naj Pwm, yuav muab ntawv nqis rau nram Naj Pwm xwb yom. Thiaj li tsis laj laj los puag tim no thiab. Yog pag lawm, cov hluav taws tseem ciaj ciaj pem no, tseem chob pag lug pem no. Nag hmo twb los nag thiab tab sis mas tsis tuag li thiab yom. Nag me ais dhau cas tuag, tsis tuag li thiab, hnub no ces rov qab kub dua thiab. Tuaj txog teb nyom sab tim no thiab, tsis paub tias xyov daim teb nyom tim no yog leej twg daim na. Tuaj txog ntua, txiv tub ntoo ntau kawg yom. Tab tom muaj ib co pib daj na, tsis paub tias leej twg li li. Chim yog tias rov qab los ncaj no ces los thov dej ob peb lub na yom. Tus tswv kuj tsis nyob thiab ces yuav thov los tsis pom qab thov li ces ib chim los txog ntshe kuv mam los thov lo lus xwb yom, nqhis dhau thiab. Tus ntoo daj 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 lawg tias no na. Saum no daj daj, lub daj daj saum no. Tag ntawd los tseem tshuav cov daj daj ntau ntau kawg nkaus li na. Li qhov peb pom Tso nram no kuj da tau ob peb lub thiab. Tab sis xyov yog Hmoob li los yog cov kwv tij mab li, tsis paub ne qhov no. Mas yuav tsis paub yom. Tsis muaj nas tsis muaj noog noj li. Tso no daj ob lub nkaus, daj ntau lub tiag tiag na. Kuj tsis ev hnab thiab yom. Ces chim ntshe de ib lub coj pais rau cov kwv lawv tau noj nram teb nrad thiab xwb yom. Txiv taub ntoo na, txiv mov kuab yam li lawv hais. Tsis tas li ntawd los tseem tshuav ntau lub heev na. Tej zaum ntshe ib chim kuv los thov de ob lub ne yom, cov kwv tij sawv daws. Ib lub no thiab yom. Tsis tas li ntawd los tseem tshuav ib lub nyob puag pem no thiab. Lub daj daj puag pem qhov tsev no. Lub tsev tus tswv ces kuj yog tus ntawm no ne yom. Yog tias koj tau pom kuv daim clip no los yog txawm koj yog kwv tij mab, kwv tij Hmoob no ces qhia rau koj hais tias kuv thov de koj ob lub taub ntoo nyob hauv no no ne, faj rau saum huab saum cua no xwb yom. Yog koj tsis pom no los cia kav liam, ho yog tias koj ho pom no los qhia li ntawd rau koj ne yom. Koj los kuj tsis nyob daim teb no thiab ces kuv thov de ob lub ne, ceeb toom no ntej yom. Tab sis kuv tsis tau de ces no ib teg kuv mam li los de na. Kuv tseem yuav pais laij me ntsis, kom yuav tsaus ntuj kuv mam li los de na. Taub ntoo mas daj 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 ntxim qab tiag tiag li na. Kuv sim de ib lub los rau peb noj saib seb puas qab zib thiab cov hlwb los zoo li cas yom. Ces kuv twb muab de tau los ne, kuv muab ntais rau peb saib seb zoo cas ne. Zoo no xwb yom. Qab kawg nkaus li. Qhib dhau ces thov ua ntej, noj ib lub ua ntej ne, saj seb puas qab yom. Tab txawm tias tsis tau kev tso cai los ua neeg tsis paub cai thiab yom. Hnub nej ho tuaj txog peb li peb ho muaj no los nej ho noj thiab na. Qab zib kawg nkaus li na. Ntsia cov noob hauv plhuav daj daj no qab zib tiag tiag. Txiv taub ntoo. Qab kawg nkaus li. Kuv noj ib txoj ib phab no xwb yom, phab no ces tsis noj na. Yam tias kuv ib leeg xwb los kuv yog ib tug neeg uas tsis tshua nyiam noj qab zib na. Tej yam kuv qhib dhau ces kuv thiaj noj me ntsis thiab yom. Tab sis mas khoom qab zib no ces kuv kheev mob, peb mob cov hlauv los yog tias mob txiav no yom, ces kuv mob ces noj tshuaj zoo ces kuv tsis nyiam noj qab zib lawm, tsis tshua nyiam noj qab zib heev lawm yom. Kom tsis nyiam yeej nyiam thiab tab sis mas tsis tshua npaum li lawv cov uas tsis kheev mob los lawm na. Qhia li no rau peb, peb pais laij toj na. No ces kuv tab tom los pais tsev lawm ne, tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv yog tias de tau lawv ob lub taub ntoo ntsuab ntsuab thiab yom. Muab qhwv rau lub tsho no, txog nram teb kuv mam muab yees rau peb tau saib. Nyas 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 qaib qus los tsis tau qaib qus tua li thiab yom. Pheej pom pliag puav pliag puav tab sis deb deb yom. Deb qhov no li pem tsob tsawb pem, ces tsis tua na, ib yam tias nraim nraim thiab. Tseem ceeb tshaj plaws mas yog nraim nraim yom. Nraim nraim ces koj tua los nws yeej tsis raug na, ces thiaj li txiav txim siab tsis tua. Tab tom los pem tsev no na, tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis tau, hmo no ces tua tsis tau nas thiab, tsis pom nas thiab, pom qaib xwb yom, mus poob qaib lawm. Ces de tau ob lub txiv taub ntoos no coj pais tuav qaub taub ntoos noj xwb yom. Twb yuav tsaus ntuj, tuaj txog ntawm phab tauj kub hnyiab pem no yom. No ces yog Faj kuj nrog kuv tuaj thiab, nws kuj tuaj sib ntsib nyob rau nram hav qaib qus no yom. Kuv muab kuv xov tooj tso kuv tseem pes nyas, cas yawg Faj twb tuaj nyob ntawm kuv xov tooj tos kuv thiab yom. Hav zoov tseem tab tom kis txog pem no. Hav zoov kis txog pem no. Hav zoov loj tas zog, kuj ib hnub no kuj saum thaj teb dub saum no los hlawv hlawv nag hmo na. Nag hmo ntuj twb los nag tab sis mas cov cav tsis tuag yom. Cov cav tsis tuag ces cav ntog toj los ces rov qab los kub ntxiv no na. Ces rov qab kis hav zoov tas no, ib kab sab no puag pem no. Ib kab sab hluav taws nkaus, hais tias no hluav taws tsis tshua muaj zog heev yom. Ntuj txias thiab nws tsis tshua nkig thiab, ib qho tseem ceeb tshaj plaws yog ces no ces cua tsis tshua zoo thiab yom, cua nqis hav lawm. Hais qhov no nws kub nqis hav xwb yom, cua nqis hav ces nws thiaj nqis hav thiab. Ces peb kuj tuaj cab peb cov nyuj nyob saum no thiab yom, tab sis ob hnub no tej zaum nyob tsis nyob lawm. Lawv xyov yog twb rov qab los nyob tsis paub thiab. Tsaus ntuj kiag thiab. Tsaus ntuj pem tsev thiab. Txog qhov no mam muab yees rov qab rau sab pem no rau peb tau saib. Kub tag nrho lub roob pem no na. Ib leej ib kab sab no puag tom no. Tuaj mas tseem tuaj. Ciaj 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 li lawm li li, nkig dhau. Nws kub hnyiab li kom tas li na. Loj tas tas li. Tab sis tej zaum nws kub los txog daim teb nyom no, tej zaum kuj tuag, daim teb nyom no tej zaum tsis muaj tsis kub thiab. No tawm ciaj plub plej plub plej thiab xwb yom. Tias kom tsis loj no kuj yeej loj thiab, kom loj loj no kuj tsis npaum cas thiab. Yog tshav ntuj ntaug lawm, yog tshav ntuj ntaug lawm. Tej toj roob no ces yeej kub hnyiab tas li na, kub tas cov nplooj qhuav li na, thiab cov xyoob qhuav yom, cov yeej kub tas li. Rau sab pem no, tej no puav leej kub hnyiab tas li. No rau puag pem no, pem no tuag zog na. Nkawd cov teb nyob rau ncaj ncaj cov ob tsob ntoo loj no lawm saud yom. Saum qhov dub dub saum no, cov hav zoov tus tus txhij tus tus saum no lawm tod na yom. Ncaj ncaj tsob ntoo ntawd lawm saum lub roob dua do saud yom. Khuv xim dhau, lub taub ntoo dov toj puag saum no los yom. Yuav los twg li, tseem los nrhiav kuv lub taub ntoo. Taub ntoo los khuv xim kawg, los nrhiav poob qhov twg. Mloog mas los kiag zaj no. Txog ntua qhov poob pem teb no, ces kuv mam xam qhov no seb puas pom qhov twg. Nyuam no yom, cov kuv teeb los qauj les thiab. Pom kuv tsob ntoo khaws dua, muab kauv rau lub tsho ces tsho plam, tsho plam taub ntoo, taub ntoo poob pem no khi tas li ne, khi tas li qhov peb pom no, khi tas li. Khuv xim dhau, nqa deb deb los, qab muab khaws pais. Qab muab khaws pais rau pem pem, es pais tuav noj, muab dab tsi noj. Nrau tuaj puag pem no los diam. Los kig kuag kig kuag kuag nram kwj ha no. Khaws taub ntoo rov qab pais no. Lawm pem, mam li pais ev hnab pem pem, mam li los mus. Pem no los diam, cov xyoob no. Sab kawg nkaus thiab, tab sis khuv xim dhau, tsis muaj tsis noj, tsis muaj zog ua teb li. Los tuaj puag pem no los. Los tuaj kiag tom no yom. Twb xav tias tsis khaws no tab sis xav mus xav los, tuaj nqa los deb dhau, khaws coj pem ua noj thiab, rov qab pais khaws. Ces kuv nqa cov taub ntoo kuv pais de pem los. Kaum yog noob zoo a. Txog ces cov yau no sib tw phua noj xwb. Pab cov ntxawm nej noj, kuv tsis noj. Kuv twb tsis txhua, twb tsuas me ne. Taub ntoo yus noj twb tsis haum yus. Qab tiag tiag, xav tus kwv ces noj tawv yuav yom. Es coj kuv tsoom phooj ywg sawv daws peb los sib coj saib txog txij no na yom, peb mam sib ntsib rau daim clip tshiab rau hnub tshiab na. Yuav ua dab tsi los ib pliag mam muab yees rau peb tau saib dua thiab.